Parlman Lepep, zordi nou pou retourn sur la situation dans les prisons, kom ti ena la PNQ ce matin au niveau du Parlement sur cette question, me taler osi nou pou get les nouvelles procédures d'appel au niveau en Cour suprême, ek boukou dimoun pe demande ki finn arive à la prison de Melrose jeudi dernier, poukwa ena otan de versions contradictoires, ek nou vinn ekout la PNQ ce matin, kouma mo dir ou. Mo ena le plaisir accueillir les avocats, Maître Sanjeev Teeluckdharry et Maître Pravesh Nuckcheddy en studio pou ekler nou sur toutes les questions. À suivre plusieurs lettres d'intervention. Nou ena ou bann kestion ki nou pou pran lor 213 77 77, 213 77 77, émission à suivre live sur notre application Top FM TV et sur la chaîne 10 de Parabole Maurice. Chers invités, bon après-midi. Bon après-midi, Jimmy. Bonsoir, Jimmy, et bonsoir, auditeurs de Top FM. Donc, depuis la semaine dernière, l'affaire de la prison de Melrose pe domine l'actualité. Ce matin, l'affaire finn et soulevée de nouveau durant la private notice question du leader de l'opposition. Premier ministre finn dir ki pa finn ena okenn tretman inhumain ou degradan e ki li pa dakor avek sa. Li dir osi ki ena enn lanket finn demare avek National Human Rights Commission. Zot, apartir linstriksion ki zot gagne avek zot klian, leader lopozision, li finn koz enn mitinri. Zot, ki zot dir ki finn arive? Petet Maître Pravesh Nuckcheddy? Yes. Bon, Jimmy, tout d'abord, nou pou bizin koumans par kronolozi de levennman. Dapre bann dir de bann deteni, ou pa pou dir bann prizonie, de bann deteni, sa britalite polisier la finn koumanse zedi le 17 zilye 2025. E par laswit, bann fami de bann deteni ki ferme a la Eastern High Security Prison, ki nou apel prizon Melrose, bann fami finn pran konesans de sa evennman la par bann deteni ki finn et relase. E apre sa, nou finn osi trouv bann foto ki finn koumans sirkile ser bann rezo sosio. Mwa, ofisielman, vandredi, lafami d'enn deteni ferme a la prizon de Melrose finn pran kontak avek mwa pou ki mo al rann enn vizit a sa deteni la e get enn kout sa bann alegasion ki zot pe dir britalite polisier a la prizon de Melrose sont réelles ou non. E mwa, kom le protokol de prizon fer resortir, ou pou bizin fer enn aplikasion dan enn form, dan enn specified form, pou al laba. Mo finn fer mo aplikasion, mo finn pran kontak otorite prizon pou mo gagn vizit, me zot refiz vizit vandredi. Zot dir mwa ki letan ki mo finn fer sa aplikasion la, zot pa pou kapav otoriz mwa rant andan. E se ne ke mwa, mo finn gagn enn randevou le landime samdi. Me swit a bann langwas de sa bann paran ki zot epou, frer, ouswa zot bann fami ki ferme a la prizon de Melrose, mo finn desid pou ekrir enn let, enn email, enn kourye elektronik o komiser de prizon, Misie Dave Djoukou. Par laswit, mo bizin dir ou, Misie Dave Djoukou finn pran kontak an personn avek mwa e nou finn gagn enn esanz telefonik pou kelke minit. E li dir mwa ki sa bann alegasion ki mo fer resortir dan mo email, se bann alegasion infonde, pa finn ariv nanye a la prizon de Melrose. Li dir mwa sinpleman finn fer enn lafouy e pena nanye. Par laswit, kan nou koz kronolozi, Jimmy, ou trouv ki ena plizier version di komiser de prizon ki finn vini par laswit. Nou ena lepizod razwar. Apre dir ou ki finn ena ranfor SMF. Apre, tou dernierman, langaz sanze, nou trouv ki dir ki ena lager ant deteni mem. Me mwa, samdi, swit a ki lotorite prizon finn donn mwa akse pou rant a la prizon, mo finn rankont mo klian. E mo bizin dir ou, letiket avoka pa permet mwa vinn dir seki mo finn koze ek mo klian. Me la, mo kapav dir ou ki mo klian finn donn mwa instriksion, kapav dir ki finn pase. E li rakont mwa kouma zedi, li finn et tabase, li finn et agrese par enn azan maske. E dapre so dir, dapre so panse, se enn azan polisier. E li dir ou ki se pa li tousel ki finn gagn bate, ena plizier dot personn ki finn gagn bate, ki finn et sovazman agrese a laprizon de Melrose. E par laswit, mwa, antan ki avoka, mo finn ekrir toutswit le National Human Rights Commission, kot mo finn fer par de linstriksion ki mo klian finn donn mwa, e bann alegasion ki finn fer, ki finn dir mwa. Me, erezman, nou bizin dir ki nou finn trouv enn manm de la National Human Rights Commission, an lokirans de madam Touriag Pariag, ki finn... Li pa ti gagn drwa ale laba. Li pa ti gagn drwa ale, me li finn pran le kouraz. Li pa ti gagn drwa ale. Li pa ti gagn drwa ale. Paret li azir dan ilegalite. Li finn al laba, me li finn rant andan. E mo panse, kapav apel li kom ti temwin mintnan. Right. A tit temwin. To pou apel li kouma temwin. Ba, tit temwin, parski li finn vizit sa bann deteni la, e ki finn sorti deor, li finn rakonte ki finn pase andan. Dayer, Premye Minis dir ki linn soumet enn rapor azordi, linn soumet enn rapor a la National Human Rights Commission sur cette question, dapre enn siplemanter ki finn vini dan parlman, linn dir sa. Petet Met Teeluckdharry? Bon, seki pe pase dan prizon Melrose, li pa normal. Mo ena boukou klian dan Melrose, e seki mo finn aprann, zot bann fami pa finn gagn zot vizit, bann vizit ki zot abitie gagne sak de semenn. Zot pa finn gagn drwa vizit sa bann deteni la depi zedi, e sertin finn gagn bann call telefonn, finn gagn boukou konplint, e vandredi finn ena bann foto ki finn al viral lor bann rezo sosio. E par laswit, mo trouve ki National Human Rights Commission e NPMD, ti zot premie lexame sa, inn fek apwint zot, nou ti sipoze gagn bann trouve kouma zot pas a laksion dan peryod kriz. Kone, dan peryod normal, right, ou pa kapav assess bann servis dirzans, kouma lanbilans, kouma ponpie, right? Me la, kan anfas de sitiasion de kriz, nou trouve zot inn fail zot lexame. Mo bien regrete pou dir sa bann dimoun ki nome la, zot inn fail zot lexame, e piblik ena drwa kone kouma pe servi zot larzan, eski pe servi zot larzan a bon esian. Kone enn zafer apel sa parol, ils sont payés des deniers publics. National Human Rights Commission, bann manm pena drwa gagn akse a prizon. Se bann manm National Preventive Mechanism Division ki ti sipoze al laba zedi, ti sipoze fer lanket, interviewe tou bann deteni, interviewe tou bann dimoun ki'nn blese, interviewe welfare officer, interviewe bann lezot prison officer, chek zot bann liv, ki bann lekip finn vinn dan prizon, CERD, GIPM, SSU, SMF, et cetera. E zot ti sipoze fer zot rapor pli vit ki posib. Me ki nou tann dir, nou tann dir apre enn madam inn ale laba, li pe rod azir kouma zournalis, eski li ti abilite, oubien eski aster nou pou kapav summon li, li'nn trouv blesir, vinn depoze dan lakour, dan plint sivil, oubien dan kes kriminel, piblik, kone, tou dimoun ena drwa res, tou deteni ena drwa a lasekirite dan enn prizon. Pena okenn drwa infliz violans korporel, sirtou kan lakour inn fini kondann zot a bann santans, oubien mem si zot an rimann. Zot ena drwa de benefisie de la protection de la Constitution, être traité comme un humain, ne pas être exposé à des traitements inhumains, torture, dégradants, et cetera. E an sus de sa, ena bann ofans si bann prizonie pe bat bann lezot prizonie. Bann kes assault, si bann gard prizon pe bat bann prizonie. Torture by public official, abuse of authority, et cetera. Ena panopli legal ki deza existe. Kestion ki poze, ena boukou bann prizonie finn fer konplint avek mwa. pa'nn gagn manze, pa'nn gagn bwar, right, pandan de zour. Kestion ki pe poze, eski pe respekte zot drwa? Kone, ena boukou dimoun. Mo dir enn zafer, met, zot de avoka. Donk, dan so repons, Premie Minis finn dir kouma ki, "Under no circumstances whatsoever will this government allow any violation of human rights in our country." Ek li dir ki, "My government will always uphold the sanctity of human rights and dignity of our citizens." Kone, li fasil pou koz gran, gran koze under the cloak of parliamentary immunity. Me Shakespeare finn dir, "Suit the word to the deed and the deed to the word." Sa met an pratik. Eski, kestion fondamantal, eski pe met an pratik? Bon, tou Morisien ki pe get nou atraver zot telefonn, atraver zot lekran, zot ena tandans krwar, be, bann dimoun ki dan Melrose, be sa bann prizonie, bann rezete de lasosiete, et cetera. Me mo dir zot enn zafer. Ena enn bon parti benefisier de prezompsion inosans. Zot pe atann zot prose, pa kapav kondann zot avan ler. Zot laba an rimann. Seki pe arive la, met, petet, nek Jedi, eski tou seki pe arive la pa remet an kestion mem lazestion, manier pe zer liniver karseral a Moris? Wi, avan nou vinn lor zestion karseral, li bon ki Morisien sanz zot persepsion. Dan nou sistem aktiel, bien fasil pou retrouv ou deryer lebaro. Zordi ou pe marse dan Tribeca, zordi ou pe marse dan Bagatelle, avek alegasion, avek ou pe trouve, wi, reward money, kouma fer business planting. Boukou inosan, zot retrouv zot deryer lebaro, e nou ena enn sistem ki okazionn seki nou apel les erreurs judiciaires. Setadir, planting, bien, kelke zane de sela, lakour ti pe demande ki ete sa planting. Parey kouma tortir, pe tortir bann dimoun, zot pa ti pe krwar. Amwin zot trouv bann video ki'nn vinn viral pandan Covid, e apre lepisod CID Terre Rouge, la zot lizie pe ouver, la avek reward money, zot lizie pe ouver ankor. Kouma boukou inosan finn pieze par sertin ofisie. Dayer, noumem, nou pe fer enn kes apel Lagamel, kouma enn prizonie finn pieze. Ti mama, zot dir ladrog 117 milion, apre zot dir 1.5 milion, la zot refer discount, zot fer li vinn 1.2 milion, ler ena tou CCTV ki at the material time, personn la, li pa ti pre avek sa plantasion la, zot pe dir li avek, li ti dan plantasion, li'nn prodwir bann prev an fevriye, e a se zour, pena okenn zefor pou al rod laverite. Met, e Jimmy, revenir a ou kestion konsernan zestion. Zestion liniver karseral. Yes, zestion, e bann otorite prizon. Jimmy, li bon ki nou al inpe listorik de listwar prizon a Moris. E kan nou koz prizon, si ou al website e prizon mem, prisons@govemu.org, dir ou ki prizon li date depi lane 1937 a Moris sou le gouvernora de Mahé de Labourdonnais. A set lepok, ti ena dan tou distrik, ti ena enn prizon. 1837. Non, 1737, seki ekrir, 1837. 1737, e seki ekrir dan website, e ti ena bann prizon rezional a lepok. Mintnan, a se stad, nou ena 12 tip de prizon atraver lil Moris, e nou ena enn total de preske 2900 deteni a laprizon. Gro problem ki nou ena azordi, se enn zafer ki apel overcrowding. Nou enn de bann rar prizon dan lemond kot 50% de bann deteni, se bann deteni ki on remand. Savedir, kan nou pe dir on remand, se zot pe atann swa zot et relase, ouswa zot pe atann, zot pena kas pou pey zot. Pourtan, finn ena nouvo lalwa, Bail Act. Zot pena larzan pou pey zot kosion, ouswa zot pe atann kan zot kes pou loze, ouswa zot finn fer enn lapel, zot pe atann kan zot lapel pou ekoute. E se ne ke yer, mo lir enn kotidien, mo trouv le komiser prizon dir ou ki par deteni, azordi, li kout ou 1000 roupi. Si nou ena 2900 deteni, fer ou 2.9 milion par zour. E si nou miltipliye li par 30 zour, fer ou enn sif dafer de preske 80 milion a monte. E si ou miltipliye li par 12 par ane, fer ou enn sif odela de 900 milion. Wi. Si mo sif paret korek. Wi, wi. Me li enn gro bidze, li enn gro depans pou gouvernman. Azordi, ou pe koz 2 miliar, ou pe koz Bail Act. Ou pe koz Bail Act. Bail Act finn et modernize pou reflekte lapratik. Me Bail Act azordi finn et amande, ou bizin dakor ek mwa, pa finn ena okenn konsiltasion. Wi. Pa finn ena okenn konsiltasion avek Bar Council. Pa finn ena okenn konsiltasion avek bann avoka ki o penal. O penal. Azordi, ou trouv enn Bail Act kot ou bizin atann DPP donn ou enn advice, eski pou ena objection, pa pou ena objection. Ou telefonn biro DPP, ou sey pran lapel, depi lematin 9 er, si ou telefone, li kapav ariv ou 13 er, 14 er, aster pou gagn enn advice, ki pou fer, ki pa pou fer. Mwa, mo ena enn klian, mo donn ou enn lexanp sinp, Jimmy. Mo ena enn klian ki ti et arete le 1er zilie de set ane-si, pas ti lakour lelandime. Mazistra, san ki atann advice di biro DPP, li rimann sa akize la a la prizon de Beau Bassin. Aujourd'hui, nous sommes le 22 juillet. Sa deteni la, li touzour a la prizon. 22 zour, savedir li pe depans larzan Leta. E yer, mo ekout so mosion kosion, enn deteni ki pena okenn previous conviction related avek kes ki li ena, li pa on bail konsernan sa kes ki li pe et reprose. Valer 15 000 roupi, mazistra dir ou, apre 10 zour, li pou donn ou enn ruling. Me kan nou pe koz overcrowding, kan nou pe koz bann bidze ki tre eksesif, se bizin ena enn koordinasion ant tou bann institision, ki li zidisier, ki li lapolis, ki li bann otorite prizonie. Mo revinn lor sa ka Touria Prayag la, Avan sa, nou koz lor Bail Act, hein. Wi, please. Right. Bail Act, setadir enn lalwa Moris, ou al fer aplikasion pou enn bail, ou pa pou gagn dat la toutswit, pa pou gagn landime, ou pou gagn dat dan enn semenn, si ena obzeksion. E kan pou ekoute, lerla pou refixe dan enn semenn ankor pou donn ruling. Dan ka ki ou pa'nn gagn bail lakour distrik, ou pou rimann, ou pou fer aplikasion BRC. E si ou fer enn aplikasion BRC zordi, ou gagn dat dan 1 mwa a 2 mwa. Lerla pou ekout mosion, lerla re ou atann. Si ou bail inn rezete dan BRC, ou fer enn review Lakour Siprem, li pou pran ou fasilman 5 a 6 mwa, kapav plis, avan ki Lakour Siprem ekout sa review la. Apre, ena so letan pou rande, pou donn bail oubien pa donn bail. Si pa'nn donn bail, ena bann prizonie pe atann lor rimann, ena pe atann ziska 4 an, ena pe atann 5 an, ena inn atann 7 an, ena pe pas lasiz inn atann 8 an. Right? Setadir, nanye pa finn sanze dan sistem. Bail dan Langleter, ou fer aplikasion bail, ekoute mem zour, rann desizion mem zour. Si pa pe gagn bail, dan lespas 48 er tan, ou kapav demann enn review, e review la ekoute dan lespas 3 zour. Si pa pe gagn bail, lerla donn custody time limit, donn lapolis 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, konplet lanket, avoy kes lakour. Laba, zot pe tret human rights koumsa, isi pe tret human rights de fason diferan. Enn, ena overcrowding dan prizon, ena boukou bann ti ofans ti kapav donn kosion. E la, nou salie bann mazistra ki finn ena dan lepase. E la, an partikilie, mo pa kone si pa li pe ekout mwa, ena bann mazistra kouma Sachin Boodhoo, ena bann mazistra kouma Datta Pandey, right? Ki ti konpran ki ete sa the law of bail. E ti ena enn gran ziz, Eddy Balancy, li osi, li'nn konpran ki ete sa bail. So purpose pou asire ki lapersonn li prezan pou so trial. Li pa kouma enn sort de punishment avan ki so zafer pas lakour. Bizin obtenir sifizaman garanti, donn li so kosion. Me seki nou trouve dan lapratik, right? Dan lapratik, nou trouve ki sa fason ki pe aplik Bail Act, se pa sa ki lezislater ti prevwar, se pa sa ki bann framers de la Konstitision ti prevwar kan ti garanti le drwa a la liberte. E osi, enn problem li pe vinn enn fardo lor popilasion. Nou bizin subsidize boukou bann prizonie, e la, lor rimann de trwa bann ane. Me Premie Minis inn dir, e Komiser Polis osi inn dir, be sete enn sinp lafouy ki'nn fer, e Bon, avan nou vinn lor kestion la, hein. Les mo pran kestion la, parski mo trouv pe al dan direksion la. Wi. E nou ena boukou dimoun osi ki dir ki depi prizon, zordi pe fer boukou trafik, mem trafik ladrog, pe anvoy andeor, tousala. E, par exanp, Premie Minis inn dir, enn deteni inn et oskilte par le nursing officer de la prizon, me kan inn dir li al lopital, li'nn refize. Zot, ki linformasion zot ena? Mo reponn lor kestion la, me avan mo reponn lor kestion, lor kestion fardo ki popilasion pe subsidize sa bann prizonie ki pe loze dan lotel, ena dapre sertin bann lotel kat zetwal, sink zetwal. Sink zetwal. Me kestion ti sinp. Ti ena enn kestion politik. Mwa, mo rapel kan mo ti depite, mo ti poz kestion, e Premie Minis dalor ti vwayaze, Acting Prime Minister Xavier Duval ti reponn mwa mo kestion. Kestion sinp. Bail Act inn prevwar pou introdwir brasle elektronik. Kifer pa introdwir brasle elektronik? Repons nou ti gagne, li tro ser pou introdwir brasle elektronik. Okontrer, li boukou pli bon marse pou introdwir brasle elektronik pou bann ti ofans ki, kouma dir, kapav kontrole, kapav larg bann dimoun, bann ofans, kouma dir, bien miner, kapav donn zot zot kosion, an atandan zot prose. Right? Me pa finn ena lavolonte pou introdwir brasle elektronik e nou trouv enn overcrowding dan prizon. E pou revinn a ou kestion, right? Enn deteni inn refiz al lopital. Eski zot ena sa? Bon, ekout sa. Right? Dan prizon, ena lopital. Ena enn lopital, infirmerie, se dan Beau Bassin. Dan Beau Bassin, ena lopital, e dan Melrose, ena dokter ki pase get bann prizonie. Enn ti infirmerie. E seki zot fer, normalman, zot avoy bann dimoun lopital Belle Rose, Jawaharlal Nehru Hospital. Ena enn ward spesial. Me, right, li dan so diskresion. Eski lapersonn ena drwa a enn dokter indepandan? Lalwa pa'nn prevwar. Sa amann lalwa, right? Eski li ena drwa gagn swin dan enn klinik prive? Eski si li bizin sibir bann operasion, eski li ena mwayin? Ena personn finn vinn aveg dan prizon, finn vinn sourd dan prizon, inn fer mosion pou aret so prose, li unfit to stand trial. So plas pa dan prizon, parski dan leta ki li ete, li pa pe tande, li pa pe trouve, li pa pe konpran nanye, bann prizonie bizin ed li pou al twalet. E pou bann zafer osi sinp ki sa, pou fer examine par dokter lapolis, right, pe pran 3 mwa, apre 3 mwa, pe vinn lakour, pena rapor medikal. Bizin ankor 3 mwa. E ena enn lanter kelkepar, e sa bann lanter la, inn ariv ler pou elimine. Nou mark enn poz pib ek, biensir, nou pou kontigne avek se deba interesan, biensir, dan Parlman Lepep ant Sanjeev Teeluckdharry ek Pravesh Nuntili, de zavoka ki avek nou, ek nou pou osi ekout taler le komiser de prizon. मेहमानों का ना लो लोड, जब घर पर हो तलोद। तलोद के पैकेट से पेस्ट बनाया, खमन, हांडवा, खिचड़ी, गुलाब जामुन झटपट पकाया। तलोद फूड्स, आपने फरमाया, हमने बनाया। Emtel, feel free. Mado, only beauty. Presenting Girnar Detox Desi Kahwa, tea with a twist. Sip it along with the rising sun or savor it after a long run. Your respite during a hectic day or when you're in the mountains far away. Finest of green teas, herbs and spices. Gives a flavor that's twice as nice. Detoxing now made easy. Just dip and sip. No wonder they say, Girnar, my chai, my time. Téléchargez notre application Top FM Radio sur App Store, Play Store et sur aussi Huawei App Gallery. Top FM Live TV, une grande première. Vivez en temps réel la première radio TV de Maurice. Découvrez notre studio, nos animateurs. Gives a flavor that's twice as nice. Detoxing now. Biensir, nou pe kontigne avek Parlman Lepep ek nou pe koz azordi lor set sitiasion ki finn deroule laprizon de Melrose zedi dernie. Met Pravesh Nuckcheddy avek nou ek egalman Met Sanjeev Teeluckdharry. Met Pravesh Nuckcheddy, lor seki nou demande zis avan, nou ti pe koz lor eski liniver karseral li enn prizon sink etwal, epi nou ti dir ki deteni pa inn refiz tretman. Bon, mo pou rebondir lor seki mo konfrer Sanjeev Teeluckdharry finn dir, nou ena enn move persepsion a Moris alegar de enn deteni. Mo pa pou servi leterm prizonie, mo finn dir ou inpe pli boner, parski lalwa sou ki prizon opere, e Reform of Institution Act date 1989, li fer mansion de enn deteni, pa prizonie. E ou kone enn deteni, di moman ki li et kondane par enn kour de zistis, li pe pirz so santans, li randevab anver lasosiete, so bann drwa, so bann drwa konstitisionel, li pa aret devan portay di prizon. So bann drwa konstitisionel, li al odela de sa portay di prizon la, e so drwa konstitisionel, li prime bel e bien o moman ki li pe pirz so santans. Ou pa kapav dir enn prizon li ekivalan enn lotel sink etwal. Eski pe rod vinn fer krwar ki prizonie, eskize mwa, deteni, bann deteni, zot kontan res laba? Ou kone nou dan laprizon, nou bann avoka. Ou kone konbien fami vinn get nou, zot pena lemwayin pou kapav pey kosion zot zanfan, pena lemwayin pou pey kosion zot bann frer, zot bann ser. E si ou enn zour al BRC, mo invit ou enn zour al BRC, zour ki fer normal remand, ou gete konbien deteni fini gagn kosion, me fot finansie, zot pa kapav sorti. E ou dir sa bann dimoun la, ou tret zot kom bann rezidan ou bann deteni dan enn sink etwal, se ou pe fer enn maltretans, enn mo ki mwa mo pou dir, enn mo ki alankont de bann drwa de bann prizonie. Mintnan, revenir o kestion, eski enn deteni finn refiz tretman medikal? Jimmy, enn dimoun finn gagn bate a laprizon. Li pa pe kapav marse. Li pa pe gagn manze. Mwa mo klian, so lebra, li finn atas so t-shirt dan so lebra pou kapav kom enn sipor, dan plak. Li pa pe kapav asize. Li pa pe kapav lev telefonn koz avek mwa. Ou dir sa kalite dimoun la pou refiz enn tretman medikal, se totalman, pou mwa, a se stad, se pe rod koul pwason dan enn bake delo. A se stad, seki nou ena, se bann alegasion, e sa bann alegasion la pou bizin ankete. Si le Premie Minis dir azordi ki enn deteni finn refiz tretman medikal, be ena enn diary entry a laprizon. Eski le National Human Rights Commission ou le National Preventive Mechanism Division an posesion de sa bann diary entry la? Mwa, mo informasion ki mo ena dir ki a se stad pa finn ena okenn manm du National Human Rights Commission ou National Preventive Mechanism Division finn al laprizon de Melrose pou secure kit diary book entry, pou al gete eski CCTV pe fonksione, pou al at least interview enn de sa bann deteni ki finn fini, zot paran fini fer enn konplint, ziska ler zero. Me le Premie Minis dir ou inn sekiriz tou lezimaz CCTV ek le logbook. Be, si li pe dir tel le ka, si enn lanket inn fini koumanse, pa demin ou vinn dir nou ki CCTV sa ler la ti tegn, ouswa CCTV pa pe marse lor sa lang la. Fode pa bliye ki an 2020, ti ena le depite Amir Miah, si mo pa tronpe, ti poz enn kestion o Parlman, spesifikman lor prizon Melrose, e alor le Premie Minis ti fer resortir ki 60 poursan de 500 kamera ki trouv a laprizon de Melrose pa fonksione. Eski par laswit National Human Rights Commission finn avoy enn rapor, parski National Human Rights Commission, li ena enn devwar protez drwa imin, protez drwa de lom, e li ena enn rapor ki avoy o prezidan pou et pibliye. Eski finn fer resortir de sa bann zafer la? Pa demin ou vinn dir nou ki dan logbook pa pe trouv non, ouswa a enn sertin moman done kamera finn tegn, ou kamera kot al dan sa lang kot prizonie, kot enn deteni pe gagn bate, li finn tegn sa ler la, ou kamera pa bon. Vwala, nou ekout seki Misie Jokoo ti dir Top FM konsernan sa insidan la. Mo apel Misie Jokoo, li refer mwa so premie deklarasion. Mo permet tou bann oditer kapav ekout seki Misie Jokoo finn dir nou. Dave Jokoo, le komiser de prizon. Vreman dir, pa ena okenn insidan. Enn operasion ki nou'nn fer, kouma dir, mo'nn antisip ki mo pou gagn enn opozision. Lerla mo'nn koze komiser polis, mo'nn demann backup, 23 zom depi SMF, e mo'nn servi mo efektif depi prizon pou al laba. Letan nou'nn al laba, kan pou fouy sa blok ki mo pe dir ou la, nou'nn fer enn opozision, enn parti deteni pe koopere, zot anvi sorti, me enn parti deteni pe anvi gard zot, kouma dir, an otaz, pou anpes zot sorti e ki zot pou gagn enn gro lafors a linteryer. Mo'nn fer SMF vinn andan, me selman personn pa inn intervinn, pa inn servi enn kartous gaz, pa inn servi enn kout baton, nanye. Se bann deteni ki ti anvi sorti ek bann deteni ki ti anpes zot sorti, zot inn lager ant zot. Enn de inn blese, e lerla mo'nn fer enn medical team ale, inn donn zot le swin neseser ki bizin, bann ti pansman, et cetera. Kat dokter inn ale, plis so infirmie e tou. La, nou'nn fer lafouy, nou'nn gagn pake prohibited articles a linteryer. Mo trouv sertin piromàn ki pe blow it out of proportion pou dir ki finn ena mor dom, finn ena lipie kase, personn pena okenn fraktir, pena nanye. Par koinsidans, ti ena enn ka de hanging dan enn lot selil ki nou pena nanye pou fer ladan. Lapolis Montagne Blanche inn atenn, police medical officer inn fer so post-mortem e inn trouve cause of death asphyxia due to hanging. E tou seki inn arive, mo'nn ekrir enn let Prime Minister's Office dan le ka di dese de se deteni e egalman Human Rights Commission. Enn reaksion, Met Teeluckdharry? Wi, setadir, komiser prizon, bon, nou ena boukou respe pou Mister DCP Jokoo. Nou finn koze boukou isi lor sa plato la. Be, ladan, li ena so version. Evidaman, nou bizin version par enn institision indepandan ki NPMD, me nou konstate ki NPMD inn fail dan so premie lexame. Eski finn ena enn investigation? Eski finn interviewe sa bann deteni la? Eski finn interviewe prison officer? Eski finn secure CCTV kamera? Be, li tro fasil pou vinn dir prizonie finn lager avek prizonie. Parey kouma an 2020, pandan peryod Covid, KLPMS trouv gagn so lekor e KLPMS gagn boukou blesir lor so lekor e personn ki finn gagn sa bann foto la, finn remet sa bann foto la a avoka, se David Gaiki ki misteriezman, apre de semenn, li osi li pou desede. E pandan ki KLPMS gagn so lekor, ti ena mitinri dan prizon Beau Bassin. Kot lanket dan mitinri an 2020? E mem zafer, CCTV kamera pa finn fonksione, pa finn trouv nanye. E kot lanket zidisier dan zafer KLPMS? KLPMS, se enn prizonie ki finn trouv li avek boukou blesir. E ziska ler, nou demann nou, kan enn prizonie mor, se enn fe diver. Bon, ena prizonie, nou konpran, dimoun ena boukou laenn kont zot, me sa nanpes, tou dimoun bann imin, tou dimoun ena bann drwa imin. Vre, ena enn bon parti bann HC, bann dimoun san pitie, bann psikopat, me kouma mo pe dir ou, dan nou sistem aktiel, bien fasil pou enn dimoun, zordi li pe marse dan Tribeca, dan Bagatelle, demin gagn enn fos akizasion avek sistem sarz provizwar, li retrouv li an prizon, pou enn rezon, pou enn lot, li pa gagn kosion, lerla li pe pas enn sezour dan detansion, li an rimann pou plizier mwa, vwar plizier lane. Parey kouma sa koup Morisien ki sort Kanada inn vinn Moris, misie la malad, li ena bann konprime avek li, ADSU inn aret li, ladwann inn aret li, dir non, sa bann psikotrop sa, right? Li pe rod so bann preskripsion, bann la pe dir sa pa pe trouve, sa pena dan preskripsion, aret li lor sarz drug dealing, importation of drugs, met li dan selil, apre 3 semenn, rimann li jail, so mosion rezete, li perdi partou, li perdi travay, li perdi tou. Finalman, avek boukou difikilte, apre preske plizier mwa, resi gagn kosion, li retourn Kanada, lotorite kanadien dir li koumsa, pa al dan Moris. Moris, se enn pei tier mond, Moris so prosedir barbar, Moris pa respekte drwa imin. Pourtan, bann Morisien, bann sitwayin morisien, bann dimoun onet ki pena rekord, pena nanye. Right? E tou dimoun ki pe marse lor semin, pa kalkile, right, ki, kouma dir, zis, kouma dir, bann dimoun kouma zot pa al laba, bann dimoun kouma zot osi al laba. Right? Enn konkour sirkonstans. Right? E fode pa, kouma dir, nou koumans zeneralize, se pa prizon enn lotel sink zetwal. Prizon, so sistem izienn Moris, li below standard. Prizon, so sistem bann matla. Ena enn etidian liniversite ti arete lor baz alegasion, swadizan inn gagn ladrog sintetik avek li. Li pa gagn kosion lor BRC, li fer review Lakour Siprem, Lakour Siprem dir BRC rekonsider so mosion, BRC rekonsidere, rezet mosion. Finalman, kan rapor FSL sorti apre enn an edmi, trouve negatif. Vit vit, ADSU Rose Belle pran garson la, al tir dan prizon, amenn li lakour, donn li so kosion trankil. Aster kan met mosion, strike out provisional charge, li pa ti an posesion drog, ladrog, et cetera. La, zot vini avek enn lot sarz. Zot dir koumsa, li ti an posesion bann materials ki kapav fabrik ladrog sintetik. Setadir, right, zot pa le aksepte perdi dan ninport ki sirkonstans. Antretan, sa garson liniversite la, so lavenir inn brize. Dan prizon, li'nn gagn tou kalite lagratel, tou kalite maladi. Li'nn bizin dormi pandan enn an edmi lor enn leponz malprop, kot bann prizonie finn fer zot bezwin, kot ena tou kalite pis, pinez, et cetera. Li manz dan enn topi, kone dan prizon zot gagn enn topi pou manze. E sa topi la, bann prizonie mem ki lave. Lave a la vavit, e pa met deterzan, pa aste, kouma apel sa, Crest, tou sa pou lave sa bann deterzan la. Right? E dan sa bann topi la, ena prizonie fer zot malprop tou ladan, e kan ferme 6 er tanto, bizin atann landime 6 er gramatin, lerla pou al devid sa bann zafer la. Dan prizon, pena running water, pena fasilite twalet, pena nanye. Moris signater enn konvansion internasional depi 2015. E sa konvansion Nasion Zini la, a lomaz de Nelson Mandela, apel sa Nelson Mandela Rules. Dan Nelson Mandela Rules finn definir enn selil ki grander li bizin ete, bizin ena izienn, bizin ena fasilite pou kapav dormi, bann fasilite, bann basic, bann zafer de baz. Bizin kapav gagn fasilite lakantinn. Kone enn dimoun pe gard karem, ou pe servi li enn manze, li kapav pa pe rod manz sa manze la. Li bizin gagn fasilite pou aste enn ti bwat diber, enn ti bwat fromaz dan lakantinn prizon. Aster ou vini, ou dir koumsa, "Prison is not mother's home." Misie Apadou ki ansien komiser prizon. Li vini, BBC News pe rant dan prizon, pe filme partou. Right? E la, nou trouve prizonie pena drwa aste bann zafer de baz, pe gard dimoun la pe gard karem. Li gagn enn dipin sek, li kapav aste enpe diber, met diber ladan, manze. Right? Ena bann prizonie pandan karem Ramadan. Pena okenn fasilite pou swiv karem Ramadan. Petet la, si enn dimoun de liniver karseral anvi donn nou zot version, li ti a bon. Petet zis enn zafer, mo rapel bann oditer ki zot kapav poz nou zot bann kestion lor 213 77 77, 213 77 77. Enn zafer, mo revinn lor sa polemik tour prezans Touria Prayag la, manm de la National Human Rights Commission. Premie Minis dir, inn evok so bonn fwa e lefet ki li soumet enn rapor deza a so ierarsi. Adrien Duval, dan mem soz, li demann enn revizion lalwa National Human Rights Commission, afin ki kapav ena bann vizit spontane dan prizon, pa bizin dir ki avan, NHRC kapav ale par limem. Eski petet, Met Nuckcheddy, eski, kouma ou trouv set sitiasion la? Bon, toudabor, li finn dir osi, li anvizaz rann sa rapor lanket la, lor sa linsidan la, rann li piblik. Jimmy, toudabor, mwa, yer, mo finn zwenn an personn Madam Touria Prayag, kan mo finn pran lafami de mo klian, mo finn al la National Human Rights Commission, e mo finn salie so kouraz pou sa akt ki li finn fer samdi. Sa finn donn boukou soulazman a bann fami, ki zot bann zanfan, ki zot bann epou, zot bann frer, zot et deteni a la prizon de Melrose. Mintnan, nou revinn a National Human Rights Commission. Jimmy, li bon ki nou bann oditer kone ki le National Human Rights Commission finn et etabli an 2001 an verti de Protection of Human Rights Act 1998. E an 2001, kan sa etabli, ena trwa divizion. Ena Human Rights Division, National Preventive Mechanism Division e ena Police Complaint. E se nek an 2012, mo tann le Premie Minis finn dir sa, sou so gouvernman ki li adopte le National Preventive Mechanism Division Act. E an 2014 ki le National Preventive Mechanism Division ki koumans exers so fonksion, dapre so bann objektif e dapre bann pouvwar ki finn donn li. Me antretan, avan 2014, se le National Human Rights Commission ki ti pe pran le fonksion du National Preventive Mechanism Division. E mintnan, si nou al get le Protection of Human Rights Act 1998, li donn bann pouvwar le National Human Rights Commission pou protez drwa imin, pou promouvwar drwa imin e pou fer respekte drwa imin. Si Touria Prayag finn al laba, pou mwa, mo pa trouv li rien de mal. Me eski sa demann d'Adrien Duval pou ki ena bann vizit spontane la, eski ou trouv sa enn bon lide? Non, me si ou al get provizion du National Preventive Mechanism Division, se bann travay de bann ofisie National Preventive Mechanism Division pou al fer bann vizit a la prizon, pou gete si tou a la norm. Se sa zot manda ki zot mandate pou fer sa. Mintnan, an se ki konsern, mo konfrer finn koz Nelson Mandela Rules inpe pli boner. Kone Moris, an 2001, si mo pa tronpe, nou finn sign enn optional protocol ki apel enn protokol fakiltatif di Konvansion kont latortir. E sa konvansion la, kan nou finn signe, ena bann sou-komite. E dernie fwa ki sa sou-komite la vizit Moris, si mo pa tronpe, an 2007. E an 2007, sa sou-komite la fini fer enn rekomandasion ki dir ar ou ki a Moris, bann deteni, zot pena enn text de lwa pou zot. Si demin enn dimoun demann ou, demann mwa, be, Misie Nuckcheddy, eski enn deteni ena enn text de lwa spesifik pou li? Napena. E an 2007, le sou-komite du protokol fakiltatif de la Konvansion kont la tortir, fer enn rekomandasion a Leta Moris ki dir li ki bizin inplimant le Nelson Mandela Rule. E Nelson Mandela Rule, li fer provizion bann drwa de bann deteni. Par exanp, li fer mansion de enn drwa ki apel right to health. Li explik ou ki enn deteni, li ena enn drwa a lakse medikal. Par kont, si ou pran le ka de mo klian, li dir ou, zedi, li finn demann pou gagn tretman medikal, e enn dokter finn refiz li tretman medikal. Ki, mwa, mo trouv sa tre, tre grav. An se ki konsern, mintnan, ou ti zwe enn bout de enn deklarasion de Dave Djokou. Wi. Me si ou pran deklarasion la, ou ekout li bien, Jimmy, ou trouve ki deklarasion la, li kontradiktwar dan limem. Li dir ou pa finn ena okenn aksidan, insidan. Apre, li vinn dir ou ki finn ena enn alterkasion ant bann deteni. Deteni. Me li pa kapav ena de version, enn sel version laverite. Li pe rod kre enn persepsion ki sa bann blesir la, sa bann fraktir la, se bann alterasion ant bann deteni ki totalman fo. Petet, zis avan nou kontigne, nou ena enn apel, nou ena John ki ena enn intervansion. John, bon apremidi. Alo, wi. Wi, mo pe ekout ou, wi, bonswar. E mo ti ena enn intervansion pou fer lor program Melrose, an. Pardon? E, anfin, mo ti ena pou fer resortir ki, wi, mo ena bann fami ki, anfin, a laprizon, be, mo gagn boukou linformasion direk laba. E si ou ekout bien, sa bann linformasion ki Dave Djokou pe amene, anfin, sir radio, sir tou le media, ou bizin fer bien atansion parski li enn komiser ki fek rant prizon, enn. Deziem zafer, li pe et rekomande par bann ofisie ki ti deza la. Savedir, li pe et gide par bann personn ki deza an fonksion, ki deza ena boukou de tan, bann lane servis isi, e servi li pou dikte li dan plizier fason. E sa enn. Kan nou dir koumsa, prizon Melrose inn gagn plizier bagar laba, li totalman fo. Fode ki bann ofisie ki bann deteni pa konn zot kouma bann GPN ki rantre san okenn, kouma mo pou dir ou sa, san okenn koumsi lord ki zot gagne par zot siperyer, zot pou, kouma zot trouv deteni, zot pou tap zot. Mintnan, kan ou get enn intervansion koumsa, mo kapav dir ou ki sa bann deteni la bel e bien finn gagn bate, parski ou pou tande ki sa bann kamera ki laba la pa pou fonksione. E osi, nou bizin fer resortir, si nou get sa kes Gaël Pernes la, ou pou trouve ki ena de temwin okiler ladan, ki sa bann personn la ti koze, ti donn lanket e ti trouve kouma dimoun la inn mor. E mo kapav sit so non. Non, pa sit okenn non, silvouple. Right. Wi. Sa de temwin la, enn apel Christopher. Non, vwala, kouma mo pe dir ou, li bon ki nou pa sit bann non. Petet Met Teeluckdharry dabor, apre ou kontigne. Wi, vwala. Koumsa. Prizon, li sipoze enn lie safe, right? Pa sipoze ena violans e ena lalwa ki permet bann ofisie NPMD, pena pou amann lalwa, pena nanye. Deza ena pouvwar pou rant dan prizon pou tcheke. Right? E seki zot bizin fer, zot bizin azir. Zot pa kapav dir parey kouma sa polisie ki pe dormi aswar avek so madam, so madam dir li, "Mo'nn tann tapaz, kitfwa voler inn rant dan lakaz." Polisie la leve, li get revey, li dir, "Non, mo pa on duty la, mo on duty zis 9er ziska 4er." Apre li redormi. Me NPMD sipoze travay. Sirtou dan bann ka irzans koumsa, zot sipoze travay, fer zot rapor, e bizin bann ka koumsa pa repete. E non pa, kouma dir, right, nou pe pey bann institision, nou pe zet lamone, finn ena cover up dan lepase, sou Misie Sitalsing depi kreasion National Human Rights Commission ziska tou resaman, dernie zafer ki finn gagne, right, kouma ti apele? Martingale. Martingale, right, finn ena cover up lor cover up, lor Kyle Permess finn ena cover up, lor tou zafer ena cover up. NPMD pe fer lanket, National Human Rights Commission pe fer cover-up, dimoun inn bate, inn gagn bate, inn met tors elektrik tout lanwit dan so parti prive, inn met li touni, avoka inn tir foto, inn met lor lagazet tou. Zot vini, zot vinn fer rapor, be pa finn ena britalite. Be tou sa bann institision la, la nou pe koz bann institision, be tou sa bann institision la pa finn fonksione pandan tou sa bann ane la. E finn ariv ler pou sanze, e bizin vre sanzman e non pa kontigne parey, cover up, enn cover up lor lot cover up. Apre bann ofisie la, nek zot vwayaze, sirtou bann prezidan National Human Rights Commission, sak 2 mwa, sak 3 mwa, zot pran first class, zot al Zenèv. Pe zet lamone morisien dan delo. Human rights ki ete? Human rights, kisannla pe fight pou human rights dan sa pei la? Se bann avoka kouma mwa, kouma Rama, ena Anup, ena Pravesh, e leres pa pe tande, pena relev. Proteksion human rights, li sipoze preokipasion tou dimoun, me kan institision la mem pa pe fonksione, e de miliar, de milion de roupi, de santenn de milion denie piblik pe subsidize tou sa bann institision la, nou gagn IPCC. Depi kreasion IPCC, komie ka finn raporte? Ka planting finn raporte, ka tortir finn raporte. Ki prezidant IPCC pe fer a se zour? Ena bann avoka mem finn gagn problem avek ADSU, finn al raporte. Ou pe explik mwa, se pa ena trafik de prizon, ena trafik telefonn, ena trafik sesi, sela. Be dan prizon, li sipoze enn safe place. E avan gard prizon rant ladan, sipoze fouy gard prizon, avoka. Avoka fouye e avoka li get so klian atraver enn vit, zame li gagn personal contact. Right? Ebe, kouma se fe-t-il dan prizon pe gagn bann zafer koumsa? Be, bizin get enn kout. Ki sa bann welfare officer, ki sa bann prison officer, kouma zot pe rantre, ki bann akse, tann dir ena drone pe sirvol prizon so klotir, pe livre Kentucky, pe livre telefonn, et cetera. Be sa enn gro problem dan milie karseral, bizin soz sa. E nou pe tann dir, be la, nou pe tann dir, pe koz trafik de prizon, la nou pe tann dir avek reward money, ADSU, sertin bann ofisie pe opere kouma bann kartel dan Mexik, Los Zetas. Zot ena stok ladrog dan zot biro, kot zot anvi, zot al fer planting, zot fer planting, zot mem zot al fer planting, zot mem swadizan zot donn zot mem ransegnman, zot mem zot pe pran reward money. E reward money pa enn sou, enn kas. E la, mo fer resorti, mo pe kalkile, DIP kifer ti pe apel bann avoka Avengers, bann avoka kat sou. Li ti pe dir Rama avoka kat sou, Sanjeev avoka kat sou, Anup avoka de sou. Be aster nou pe konpran. Dakor. Zot ena lakes Leta, zot mem zot donn zot mem ransegnman, zot mem zot pran reward money. Nou pa kone si pa zot mem zot kiltiv kanabis, zot pran lekip elikopter, zot al dekouver plantasion, apre zot overvalue seki zot gagne, olie 1 milion, pe met 10 milion, pe gagn poursantaz reward money, koumsa mem zot pe roule. E sa bann problem de fon. Ok, nou bizin mark enn poz pib, apre nou pou kontigne zis apre lapib. Nou ena Dean osi ki pou poz so kestion zis apre lapib. Made easy. Just tip and sip. No wonder they say, Girnar, my chai, my time. मेहमानों का ना लो लोड, जब घर पर हो तलोल। तलोद के पैकेट से पेस्ट बनाया, खमन, हांडवा, खिचड़ी, गुलाब जामुन झटपट पकाया। तलोद फूड्स, आपने फरमाया, हमने बनाया। Presenting Girnar Detox Desi Kawa, tea with a twist. Sip it along with the rising sun or savor it after a long run. Your respite during a hectic day or when you're in the mountains far away. Finest of green teas, herbs and spices. Gives a flavor that's twice as nice. Detoxing now made easy. Just dip and sip. No wonder they say, Girnar, my chai, my time. La suite de l'émission Parlement Lepep, et bien sûr, la, nou pou al ekout Dean ki avek nou o telefonn. Dean, bonsoir. Bonsoir. Oui. Bonsoir tous les invités. Jimmy, mo ena enn kestion, mo ena de kestion. Mo ena enn kestion premie pou ou, apre ou reponn mwa. Kifer kan sa misie la ti pe koze taler la, ou dir li pa nom non? Mo anvi konpran sa. Oui. E dezieman, konsernan tou sa bann zafer ki apel human right la, li istorikman koni atraver lemond, li pa'nn marse sa. Nou zis pey zot, mo travay, mwa, antan ki sitwayin, mo travay, mo gagn kas, Leta koup so tax. Seki misie Sanjeev Teeluckdharry pe dir taler la, pe dir sa brasle elektronik ki met dan lame la, dan lipie. Dan lipie, wi. Ti bizin fer li koumsa. Mo pena pou pey sa kantite kas la ar Leta, zot koupe kas lor nou kont. Koupe sa tax nou peye. Me nou, antan ki sitwayin, me tou sa dimoun ki dan prizon la, me kouma pou pey sa si 2000 roupi, Leta fer kont, pe fer pa komie kas? 1 miliar. Me kot pou gagn sa kas la pou fer sa? Kouma pou fer tou sa bann sistem la? Zame mo ti a krwar, mo kit Lafrans, mo ti Lafrans, mwa, bos. Mo ti bien Lafrans. Mo sagrin mo vinn dan mo pei la. Ok. Mo travay, mo, ekout mwa, misie Jimmy, mo travay pou pey tax pou enn bann dimoun inkonpetan zer pei. Mo pa pe dir sa gouvernman, mo pa pe dir lot gouvernman la. Tou seki vini pandan 55, se pa 57 banane nou gagn lindepandans. Sitiasion la inn res parey. Nanye pa'nn sanze. Kouma pou fer konfians ek lapolis? Lapolis mem bann magouyer. Mo pa pe dir tou. Me kouma ou pou fer enn sistem kot nou fer konfians lapolis? Gete, mo donn ou enn sinp lexanp, nou sot du coq à l'âne. Ena enn pei kouma Ekwador, inn fek fer enn premie minis, enn prezidan inn fek eli laba. Linn ramas tou bann kriminel adrwat agos, linn met tou dan prizon. Linn fer enn kiksoz, li fer so pei avanse, li dres so pei. La, pou lemoman, Moris, kouma pou fer sa la? La, zot tou pe rakont nou bonom nol la. Mo pa pe trouv enn solision la, mwa. Parski zis pe fer deba, deba, deba res deba. Get sa, problem zidisier. Kifer li long koumsa? Enn dimoun ki gagn enn pouya ganja dan so pos, piti la, li perdi so papie moralite. Ou gard dir mwa kouma li pou travay dime? Dakor, Dean. Mo krwar nou konpran ou. Malerezman, sa osi, mo bizin pou nou permet. Papie moralite, non, sa petet inportan la. Donn enn minit, zis pou nou kapav gagn enn letan. Sa, mo zis dir ou ki, taler ou poz mwa enn premie kestion ladan, kifer mo pa finn permet sa bann dimoun la sit nom bann dimoun. Malerezman, mo ena enn devwar, be mo bizin protez bann dimoun ki pa lor plato e ki petet pa pou le zot nom. Mo pena zot permision pou ki zot nom et done a lantenn. Mo zis osi azout enn deziem zafer. Mo ti koz set apremidi avek Met Satyajit Boolell, lansien DPP ki aktielman la National Human Rights Commission. Malerezman, li dir mwa li pa kapav intervenir parski li pe fer lanket. Kan lanket fini, li pou lerla vini, vinn koze. Petet Met Pravesh. Jimmy, mwa, mo donn sa intervenan la, li ena rezon parfetman, parski li enn taxpayer, li pe kontribie dan so saler, dan tou bann prodwi, e li pe trouve ki bann institision pa pe fonksione zordi. Jimmy, o biro kot nou, tou le semenn, nou ena bann ka ki nou pe al raporte a la IPCC. A la IPCC, si sipoze enn polis de polis, kouma nou apel sa? Li diferan avek enn National Human Rights Commission. Wi, totalman diferan. Wi. Sakenn so lalwa diferan. La IPCC, so pouvwar, se anket lor aksion polisier. Mo pe dir ou, ziska koumansman lane, depi koumansman lane ziska azordi, nou ena enn vintenn de ka ki nou fini refere a la IPCC. Me malerezman, nou pa trouv okenn swit. Si ou pran bann rapor ki IPCC pibliye, zordi ou pou trouve pena okenn ka ki finn pourswiv formelman devan lakour, ouswa ou pa trouv enn ka ki pe refere o biro di DPP pou et pourswivi. E sa, li kree enn tansion dan lasosiete. Sa, li kree enn, kot lapopilasion, zot perdi konfians dan sa sistem lafors polisier la. E sa ena tandans osi, popilasion koumans perdi konfians lor sa sistem zidisier la. E si nou anvi enn pei kot bon pou viv, li inportan ki nou bann institision fonksione san okenn inzerans politik. La, ou pe get Touria Pariag, nou koz Touria Pariag. Me la, nou fini trouve ki ena enn lafors ki pou al kont sa madam la, parski mo trouv ena bann lapres inn fini koumans raporte ki madam la inn fer enn misconduct. Si nou blok bann dimoun, kan zot pe fer zot travay, kan zot pe met zot profesionalism an avan, nou bizin les sa bann kalite dimoun la fer zot travay avek tou diplomasi, avek tou respe ki nou bizin donn zot. Mintnan, nou pran le National Human Rights, non, National Preventive Mechanism Division. Me si nou pran, nou al get rapor ki sak lane bann la avoy prezidan, me zame fer mansion konbien ka zot finn refere a lakour pou et pourswivi. Zame fer mansion konbien gard Hume finn et interpele. Zame fer mansion konbien dimoun finn interview a laprizon. E si ou koz National Preventive Mechanism, parey kouma kamarad Sanjay finn dir, lor kes Gaël Permess, ki finn desede dan lane 2020. An 2017, si ou al verifie a la National Preventive Mechanism Division, 2017, kan Gaël Permess ti ferme a laprizon de la Bastille, kan li ti et relase, li ti deza an konpagni de so avoka, si mo pa tronpe, Steven Sobois, li ti al fer enn konplint a la National Preventive Mechanism Division. Me par laswit, ki nou finn trouve? Fer enn konplint a enn institision konpetan, e par laswit, nou trouv dimoun inn trouv lamor. E sa intervenan la, kan li pe dir ki pena konfians lor sa sistem la, be, li ena parfetman rezon. E nou, kouma Sanjay finn dir, nou tre pe avoka, nou ena kamarad Rama Valayden ki amenn enn kontribision enorm lor sa konba la, nou ena kamarad Sanjay, ena Anoop, ena mwa, me nou trouv ena mwin zenn. Si ou get bann avoka zenn ki pe promouvwar aspe drwa imin, bien zenn, kifer nou dir ou tigit avoka pe vini? Parski kan ou al devan enn tribinal, ou al devan zidisier, kan ou enn zenn avoka, ou koze, ou fer bann mosion. Mo pa pe dir ou tou, me ena sertin bann mazistra ena tandans pa ekout ou. Ena sertin mazistra pa le tann ou. E sa, li kre enn fristrasion parmi bann zenn profesionel avoka. Nou ena Vidula ki avek nou pou enn kestion. Vidula? Alo, bonswar. Bonzour, bonswar. Wi. Bonswar tou lemonn. Lavwa pa tro bon, me kanmem, mo intervenir. Wi. Me bon, mwa, mo dir koumsa pou bann mazistra, bann gran, gran sef de lapolis, bizin diminie zot lapey, parski zot gagn tro bel lapey, ki zot pena ase travay pou zot fer. Enn, pou bann prizonie, mo panse bizin donn zot bann GPS ki ti pou met dan zot lipie, fer zot travay, olie ki amenn bann travayer etranze dan nou pei, parski ena boukou travay ki zot kapav fer e zot deza konn fer. Mo ekout ou a la radio, mersi. Met Gary. E avan nou reazir lor sa madam la, so bann propo, ena lot oditer la finn koz lor papie moralite. Wi, ena enn institision apel sa Commission for Prerogative on Mercy. Right? Enn institision konstitisionel, kot ena so chairman, apre ena so de aseser. E zot sipoze resevwar bann aplikasion kot bann dimoun pe dir, donn zot enn sertifika moralite pou bann ti ofans ki zot inn fer, oubien si zot ena bann ofans smoking cannabis, posesion cannabis, et cetera. Me sa institision la, depi Zanvie a se zour, inn disout e pa'nn appoint so chairman avek so bann manm. Enn institision osi inportan, right? Zanvie a Zwiye, pena aseser, institision pa pe fonksione. Bon, sa madam la pe koze, wi, li dir koumsa, ena sertin bann dimoun pe gagn tro boukou lapey. Par rapor a bann manm zidisier, mo pa la pou pas diber, me travay ki bann mazistra pe fer, volim travay, lakour distrik, intermedier, BRC, Children's Court, li enorm. Enorm. E travay, volim travay enn ziz Lakour Siprem fer, li enorm. Setadir, toulezour, zot ena backlog, enn ziz, li bizin resevwar bann application in chambers. Si li pe fer chambers tout lazourne, li pe gagn bann aplikasion. Apar sa, li bizin ekout bann trial. Apar sa, li bizin bann prose. E ena bann prose date plizier lane, li bizin ekoute, ranvwaye, plis rann zizman. Right? Li ena boukou backlog e mo panse sinserman bann mazistra, bann ziz dan Moris, zot mal peye. E akoz sa, ena boukou zenn, zot rant dan pratik prive, pa parski zot pa kontan travay mazistra, travay ziz, me zot trouve li pa reminere sifizaman. Adekwatman. Adekwatman. Par kont, bann fonksioner, right, si zot dir mwa depite pe gagn tro boukou kas pou asize 2 zer tan dan parlman, 3 zer tan par semenn, oubien mem 4, 5 er tan par semenn, mo kapav dir zot wi, mo dakor. Si zot dir mwa minis osi pe gagn tro boukou lapey, sa osi mo dakor. Si zot dir mwa Premie Minis so lapey exorbitan, Deputy Prime Minister zot lapey, pansion exorbitan, zot perks, tousa, zot allowances exorbitan, sa mo kapav dakor. Nou ena Hugo ki avek nou, Hugo ki avek nou pou enn kestion. Hugo? Bonswar. Next question, Hugo? Non, sorry, li pa la. Enn kestion mo pou demann zot. Bon, nou ena enn lot deziem tem ki nou ti mete, e mo pe anvi nou koz enn kout lor la, parski li pou tre inportan. Dabor, kestion se, Parlman inn adopte le Criminal Appeal and Criminal Review Bill set apremidi, ler ki mo pe koz ar ou, li'nn adopte, apre enn seri d'intervansion, Gavin Glover, Rajen Narsinghen, Manoj Seebun, Shakeel Mohamed, parmi tant d'autres, ok. Ki zot panse, li pou fasilit bann prosedir dapel, li pou resi armoniz sa prosedir dapel la, manier zot get sa? Wi, ben, setadir, li bon, se enn lalwa ki most welcome. Setadir, nou bizin ena enn lakour dapel separe avek Lakour Siprem. Me res a savoir ki bann ziz zot pou nome pou sa kour dapel la. Li pa bizin, kouma dir, mem ziz ki pe ekout bann zafer an premie instans, apre Mank zidisier understaff aktielman deza. Apre, li al siez an apel kont so konfrer ou konser so zizman, lerla li ranvers so zizman, lerla kan li, li pe rann zizman, so konfrer, konser pou ranvers so zizman. Non pa. Setadir, bizin bann ziz separe, posibleman fer lapel a bann ansien sef ziz, e posibleman apel bann ziz di Commonwealth. Par exanp, bann ziz indien ki rann bann zizman, bann zizman bien, bien, kouma nou apel, motive, bann eridi, right? Bann, sirtou an matier konstitisionel. Mwa, personelman, mo remark sa an matier konstitisionel, apar nou gagn bann gran ziz kouma Victor Glover, Rajsoomer Lallah, Maurice Rault, Garrick, le ziz Ahnee, me pandan dezane, nou pa finn gagn bann ziz de sa tranp la, sirtou an matier konstitisionel, sirtou an matier liberte. E finn ariv ler pou atir bann dimoun, par exanp, bann gran avoka ki pe retire, kouma Dokter Raymond Dignierville, bann dimoun koumsa kapav apel zot pou vinn ziz dan sa lakour dapel separe, oubien mem bann personn ki exerse deor, bann avoka etranze, bann ansien ziz etranze, right, pou konstitie lakour dapel separe ant Lakour Siprem e Konsey Prive, koumsa pou ena enn sistem indepandan, enn sistem efikas, kot nou kapav gagn enn bonn zistis, kot nou kapav gagn enn zidisier vreman indepandan e kot nou kapav gagn bann zirispridans ki pli avanse, parski valer di zour, sa kantite volim travay ki ena Lakour Siprem la, right, enn ziz, li bizin, kouma dir, atann wikenn pou ekrir so zizman, oubien atann konze avril, oubien konze out, oubien konze desam pou ekrir enn zizman. E sa bes le nivo, le volim travay, kan nou favoriz kantite, kalite soufer. Voilà. Nou ena Hugo ki avek nou, nou retrouv Hugo zis avan mo pas a Pravesh Nuckcheddy. Hugo? Wi, Jimmy. Wi, bonswar, bonswar. Jimmy, bonswar tou bann invite, mak Tlek Dari, bann lezot invite. Mo ti anvi intervenir enn kou lor lasitiasion dan prizon. Avan mo vinn an zeneral, mo koz enn kou lor sa problem Melrose la. Problem Melrose, Melrose, mwa zot tou kone, sa enn prizon kondane sa. Kot pena bann deteni, zot pa ale vini lakour, zot pa kouma bann prizon rimann. Donk zot res konfine laba preske 24 lor 24 ziska zot sorti. Aster, si mo poz mwa lakestion, si gagn bann prohibited articles dan prizon Melrose, kot bann kondane, zot pa sorti ale vini lakour. Me kisannla ki amenn sa laba? Sa enn kestion mo poze. Kisannla ki fer sa rantre, bann prohibited articles la? Deziem, mo koz lor sirpopilasion. Depi plizier lane, nou pe koze sirpopilasion dan prizon. Prizon Beau Bassin sirpeple net, kat dimoun. New Wing, ou gagn mo'nn gagn set dimoun, wit dimoun dan enn sel, kan ou rant New Wing. Dan Beau Bassin, kat dimoun, trwa dimoun dan enn sel kot pena enn twalet, pena enn pwin delo. E prizonie res anferme pandan 14 er tan, 15 er tan, ferme dan enn sel koumsa, dan blok A, blok B. Depi toultan, tou bann rapor Human Rights inn dir bizin ferme blok A, blok B. Zordi, Premie Minis pe koz dignite imenn. Me ou kone konbien bann ane nou pe koz sa dignite imenn? Dan enn sel, ena omwin 100 sel, blok A, blok B, Beau Bassin. Kot pena enn pwin delo, ni enn pwin twalet, kot enn se deteni, pou nou trwa, kat ladan, kot zot bizin res pandan 14 er tan dafile, pran depi 5 er ziska 7 er lelandime matin, anferme. Trwaziem, ena problem bann first offender. Beau Bassin ti dir koumsa pou met enn lakour, enn blok spesialman bann first offender, pou zot pa mingle avek bann kriminel andirsi, bann residivis. Koumsa zot pa gagn bann move labitid, kouma kan zot sorti, zot pli fasil pou reabilite. Me zordi, sa la flop, first offender avek bann old offender pe melanze. E ladan, ou gagn sa, enn sinp dimoun ki kapav rantre avek enn konsomater kanabis, li kapav sorti avek sida, ou kone. Letan li pe mingle avek bann lezot prizonie, li gagn bann move labitid, bann move soz, li al koumans pran bann ladrog dir, ek li kontamine, li detrir so fami an antie. Sa osi inn flop. E trwaziemman, ou gagn, mo dir ou, bann problem ladrog avek bann telefonn, lezot zafer. Premie zafer, li parey kouma sa zafer reward money la, kisannla ki amene, kisannla ki apre rantre, bate pou tire, e kisannla ki profit, a ki profit lekrim. Mo les zot debat lor plato. Mersi. Met Pravesh, Yes, Jimmy, kan nou pe dir prizon Melrose, fode ki nou rapel bien, so nom ofisiel se Eastern High Security Prison, e ti koup ribon laba, si mo pa tronpe, an 2014, par le aktiel Premie Minis, Dokter Navin Ramgoolam, e sa lepok la, sete enn so bann proze mazer, e nou bizin dir sete enn bann bebe de Navin Ramgoolam alepok. E alepok, ti explwat sa, sa bann politikman eloz ki ti fer, avek bann efikasite, bann infrastriktir ki ti amene, sete bann world class wide. Me sa intervenan la pe dir, zordi, ou trouve ki ena bann prohibited item, ou trouve prizon finn pibliye enn bann foto kot bann lalis, bann prohibited item. Me intervenan la ena parfetman rezon. Kouma sa bann prodwi la, zot rant dan prizon? Zot pa pou rant par zot mem. Se bizin ena bann fasilite de bann gard soum koronpi ki fasilit sa bann tranzaksion la. E si mo pa tronpe, mo souvene, an 2014, parey, ti ena enn passing out parade, avan eleksion 2014, kot le Dokter Navin Ramgoolam, alor Premie Minis, li ti fer resortir, mo trouve zordi osi li finn dir sa, si mo pa tronpe, ki si ou pa kapav respekte reg di prizon, si ou trouv enn prizonie koronpi, enn gard soum koronpi, ou plas pa trouv dan institision penitansir. E nou bizin azordi, tel ki nou ena enn IPCC, nou bizin ena enn Independent Prison Commission. Kot, kan nou trouv ena bann polisie koronpi, bann polisie kot pe fer abi de zot pouvwar, nou bizin al raport sa dan sa kalite institision la. Mintnan, Jimmy, taler la, nou ti ena enn kestion ki sa kamarad la pe koz bann zafer rimann, kot melanze, tou sa. Ena enn zafer tre esansiel ki li bon nou aborde. E li osi relie a laspe overcrowding. Ou kone, Jimmy, dan nou provizion lalwa, ena enn zafer ki apel community services. Nou trouve ki nou zidisier pa ase explwat sa zafer community services la. Si nou ti explwat travo kominoter, zordi zour, nou pa ti pou trouv nou dan enn sitiasion kot nou ena enn overcrowding, e sa ti pou osi ed Leta diminie so bidze, e li ti pou osi ed bann akize ki redevab a lasosiete, pey zot santans dan enn fason otroman. E sa ti kapav servi a Leta osi. Met Teeluckdharry? Wi, sa oditer la finn fer resorti enn zafer inportan. Eski bizin, kouma dir, departaz bann personn ki an rimann, bann kondane, bann first time offender, bann dimoun ki ena clean record, avek bann dimoun ki ena record, be, e osi, sa, li ferm de blok o nivo de, right, Beau Bassin. Setadir, li toutafe, kouma dir, enn propozision for louab. Pa kapav melanz enn zanfan liniversite ki clean record avek enn habitual criminal, sipa Mister Tengar, right, sipa enn psikopat oubien enn drug dealer, et cetera, right? E enn lot zafer ki li'nn dir, ki mo pa dakor avek li, li dir koumsa, Melrose se enn prizon pou kondane. Mo ena boukou bann klian ki an rimann. An rimann, wi, non, wi. E dan lepase, nou kone Bruno Laurette ti deteni laba. Raquel Jolicoeur ti deteni laba. Ena boukou bann lezot prizonie ki an rimann, zot laba. Dayer, Bruno Laurette pe demann enn anket aprofondi lor tou sa problem la. E, wi, e fode pa nou oubliye osi ki ena bann prizonie dorizinn etranze, an mazorite, zot a la prizon de Melrose. Wi. Be, seki bizin kapav, kouma dir, rimann, bizin diminie problem rimann, e bizin met seki nou apel enn, mo espere Attorney General pe ekout ou program, bizin met enn zafer ki apel custody time limit. Enn dimoun pa kapav res indefiniman dan prizon. Si li pa pe gagn bail, mazistra bizin kapav inpoz enn limit, custody time limit, dir lapolis pe donn zot enn deadline, 3 mwa, konplet lanket, opli ale 4 mwa, 5 mwa, 6 mwa. Odsi de la, la bizin donn large unconditionally oubien large avek kondision. Li pa kapav, li pa kapav. Lepok Olivry ti fer enn kes Dharmalingam, dimoun ti pe atann 9 an, 10 an, ena ti pe atann 12 an avan zot zafer pas lasiz. Dele la ti diminie, ti vinn 5 an, 6 an. Right? Apre kes Mujib Mir, konsey prive ti dimann nou, kome tan enn dimoun pas lor rimann? Mo adverser ti reponn 6 mwa a 2 an, e mwa mo dir zot non, li kapav 6 mwa a 4 an. By the way, mo fek fer enn bail application kot mo klian an rimann lor depi 5 an. La, nou trouve sa 7 an la ti redwir, inn vinn inpe lor 4 an, me nou trouve a se zour ena boukou prizonie an rimann depi 5 an, ena an rimann depi 7 an, ena apre 8 an, aster semenn prosenn pou pas lasiz. Nou ena enn call anonim, quelqu'un qui veut intervenir. Je crois qu'il est un officier de la prison. Bonsoir. Bonsoir. Wi, mo ekout ou. Wi, pou lefe ki'nn deroule, mo pe koz lefe ki'nn deroule zedi. Ofet, koumansman gramatin, mo ti poste dan enn unit. Ena plizier unit dan prizon Melrose. Ofet, mo poste a la prizon de Melrose. Gramatin, nou tann dir ki bizin ena enn lafouy dan enn lakour. Nou al fer lafouy la, nou pa'nn gagn nanye laba. Letan inn fini, bann deteni la, seki bann la pe dir, zot anpes nou ale la. Pa ena nanye de sa, zame ti ena sa. Letan nou pe sorti, nou tou nou fini sorti, ena enn ASP, mo pa pou dir so nom, limem ki ti pe, wi, mo pa pou sit okenn nom. Wi. Wi. Limem ki ti pe diriz sa operasion la. Limem ki finn blese, ki zot pe dir limem ki finn blese lor so lipie la. Wi. Li, li'nn dir koumsa, li'nn dir enn deteni, "E, twa, mo pou gagn twa." Deteni la inn reponn li, mo rapel lemo exak, "Be, fer ou travay kouma mo fer li ou. Be, dir atann, mo pou vini la." Letan sa, inn revini, mo pa kone ki'nn arive, Mo'nn rant dan mo linit. Lerla, apre enn sertenn moman, inn tann dir koumsa la, be ranfor pe vini la, nou reale la. Nou rant dan lakour la, avek bann inite ki'nn vini, ti ena CRT inn vini koumansman. Letan CRT inn fini vini, be boug la, se move zour la, seki ti ansarz operasion la, dir koumsa la, be ena SMF deor la, avek ena GIPM inn vini. Sa zafer ki dir personn pa'nn rantre la, manti sa. Bann inn rantre. E la, letan nou rant dan linit la, mo kapav dir linit la so non? Dir li, dir li, nou bizin latransparans, mo espere National Human Rights Division pe ekoute. Wi. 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 Be, mo pa'nn dakor ditou seki inn arive mwa. Wi. Linit la apel Ebony. Wi. Letan nou rant dan linit ki apel Ebony la, tou efektif ki'nn rantre, nou galoupe. Mo res inpe an aryer, parski mo pa form parti de CRT mwa, mo enn sinp gard ki abitie dan lakour. Lerla, nou rantre, inn aplik tou dimoun ar miray. Lerla nou pe aplik zot ar miray, bann lezot CRT ek bann SMF la, nou bat bann prizonie avek bann tonfa. Tonfa, matrak teleskopik. Pou nanye, koumem. Apiy zot, bate, lor zenou, lor latet, koupie, trenn zot anba. Wi. Anfet, nou pas omwin 1 er tan dan lakour la. Ena lipie inn kase, lame inn kase. Me normalman, kan tou sitiasion la, wi, ena enn de garson inn rod reziste ar bann bate la. E la, zot inn gagn plis bate ankor. E la, letan fini tousala la, letan bann fini bate, nou pran enn de dimoun la, inn avoy dan ferme, ar zot lame, lipie kase. Letan fini, nou pas dan plizier lakour koumsa. Partou, partou, nou pas dan plizier lakour. Letan nou pe ale osi, nou rant dan bann lezot lakour, bann lakour ki apel Alamanda. Nou rant dan Talipot osi. Wi, nou rant dan plizier lakour. Nou bat plizier dimoun. E sa sef ki mo dir ou ti ansarz la, li vinn dir koumsa la, bate touye, li pou ansarz li. Bon, mersi pou ou temwagnaz. Mo pran li avek boukou de pinset parski mo pa kone si pa li vre, li pa vre. Mo ena enn devwar de rezerv, enn ton de rezerv ki mo bizin adopte. Petet nou pe ariv a lafin de sa lemision la osi. Petet, eski sa dimoun la, mo pa kone si pa li pou dispoze vinn temwagne demin, si li veritableman seki li ete, je ne sais pas. Me ki zot panse lor la? Jimmy, si sa personn la avere, li reel, li enn gard soum ki poste e li finn temwagn sa bann senn ki finn arive a la prizon de Melrose, mwa, mo pou invit sa gard soum la, e li bizin ena bann proteksion ki donn li, pou ki demin li pa perdi so travay, ou ki li pa gagn bann reprezay, se bann eleman inportan pou eklersir sa sitiasion laprizon la. Ou bizin konpran, Jimmy, se pa lapremier e se pa pou dernie ka similer ki finn arive laprizon. Me nou kapav servi sa insidan la, swit a bann lanket ki pou fer, e swit a langazman ki le Premie Minis Navin Ramgoolam finn pran o Parlman azordi, ki li pou pibliye le rapor, me fode pa li donn nou enn rapor kosmetik. Li bizin donn nou enn rapor ki reflekte larealite e ki reflekte bann dimoun ki ti laba. Me a se zour, azordi, nou som mardi le 22, konbien gard soum inn fini pas par enn sesion interview par National Preventive Mechanism Division? Zero. Eski pou al demann bann ofisie vreman ki finn trouv sa? E osi, eski bann ofisie ki ti laba pou vinn rakont laverite? Bizin aford zot bann proteksion ki demin, kouma mo finn dir, ki zot pena reprezay dan zot lie travay, e ki sa pou amenn lalimier dan sa bann alegasion ki finn fer la. Me si nou ekout sa misie la, e si so idantite ave tou, li et reel. Avere. Li avere, sorry. Li avere det reel. Me li osi aligne avek seki Touria Pariak finn dir, ki ena bann dimoun, ena bann lipie fraktire, e bann lame fraktire. E mwa, mo invit sa intervenan la, ki li al a la National Human Rights Commission, e li depoze laba e so evidans pou servi pou eklersir sa lanket la. Pou termine, Met Teeluckdharry, rapidman. Bon, sa fer mwa pans bann temwagnaz ki nou'nn tande kan mwa e Rama nou ti pe fer kes Martingale, e avan sa, dan zafer Permes, right, kot finn met tou bann prizonie touni, apiy zot kont miray, koumans masakre zot avek tonfa, lor latet, lor tibia, lor elbow, kot ena lezo, pou zot gagn bann fraktir, bone injury, right? E de pa donn zot manze, pa donn zot bwar pandan plizier zour. E toulezour, koumadir, zot pe marse san okenn dignite, pena linz lor zot, pe tret zot kouma bann zanimo. Me inn ariv ler pou enn PMD sezi li de sa kes la, fer enn lanket serye e expoz tou laverite. Si ena pou sispann, sispann, si ena pou transfer, transfer, parski nou pa kapav kontigne dan enn sistem kot, koumadir, ena violasion drwa imin e ena cover up, setadir bann dimoun pe fer bann zafer parey an tout inpinite. E gouvernman e lotorite pa fer nanye, e pe dire depi boukou letan, depi kreasion National Human Rights Commission, depi 20 bann ane, inn ariv ler pou ena enn vre sanzman, vre sanzman, setadir bizin met bann dimoun ki konpran lasitiasion. Zot met enn dimoun ki pourswiv tou dimoun, li'nn retire, li get tou dimoun, koumadir enn prizonie, koumadir enn kondane, koumadir enn sispe. Be nanye pa pou sanze. Right? Dan bann institision kle. Right? Par exanp, mo tann dir, bon, ena enn institision apel Law Reform Commission. Ena institision National Human Rights Commission. Mo tann dir enn gran avoka ki mo ena boukou respe, Met Antoine Domingue, pe gagn enn nominasion. Mo pe dir, be sa ti a bon, li al dan Law Reform Commission. Li kapav vini avek boukou lide ki bann lalwa bizin sanze. Ena enn avoka tre chevrone, ena Yanni Lamouncham, dan Law Reform Commission. Mo tann dir, ena avoy Met Antoine Domingue dan CEB, enn institision ki konte kouma mizir bann CEB, bann konter kouran, et cetera. Mo dir, be la, ena problem. Eski pe met the right person in the right place? E la, mo sezi lokazion, mwa, mo pa la pe atann okenn nominasion, mwa, mo lor koltar, mo pe veye eski sa bann institision la pe fonksione, oubien zot pa pe fonksione, oubien bann depans initil ki peye de denie piblik. Voilà, nou ariv a lafin de sa lemision la. Mersi de Parlman Lepep, mersi a Met Sanjeev Teeluckdharry, Paul e Pravesh Nuckcheddy. Mersi egalman, nou ekout le komiser de prizon, Misie Dave Jhokoo, ki inn intervenir, e tou dimoun ki inn intervenir. Mersi. Mersi boukou. Mersi.